Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 31 Mars. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i ranport premye pri kot Expo 2020 ki pe fer Dubai, in ganny en trofe an lor pour meyer legzibisyon pour kategori dekor enteryer dan kad bann lekspozisyon soutenab. Prezidan Ramkalawan in partaz avek bann partisipan kot forum lo bann lobzektif devlopman soutenab, zefor ki Sesel in mete dan devlopman soutenab. Seselwa pou nepli bezwen peye pour en lotorizasyon vwayaz ler zot pe retourn Sesel an servan zot paspor Seselwa. Komisyon Eleksyon i sertifye rezis voter pour 2022. Linyon Eropeen pou asiste FIU ek Biro Rezistrar Zeneral pour fer en letid lo vilnerabilite bann lorganizasyon non-profitab fas a bann krim ki finans terorizm. Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel i dir apard nouvo prozedlwa ki Lasanble in aprouve konsernan drwa e akse avek servis finansyel, i annan ankor lezot prozedlwa ki pe travay lo la e pou ganny prezante byento. Nou vwar bilten an detay aprezan. Sesel i ganny trofe an lor pour meyer dekor enteryer pour son partisipasyon dan Expo 2020 Dubai. Sete Depite Komisyoner kot sa lekspozisyon, Guylaine Bresson, ki ti aksepte sa pri, anmenmtan ki bann lezot ganyan dan sa menm kategori, notaman Suriname, ki ti sorti trwazyenm avek trofe bronz, e Cambodge, li, ti ganny dezyenm pri avek trofe larzan. Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, i dir ki yer ti en levennman kot ti annan bokou lafyerte pour pei, pour Seselwa e pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, e in remersye tou dimoun ki'n kontribye pour sa lakonplisman kiltirel. And the gold award to the Seychelles. Msye Guylaine Bresson pe pran pri en trofe lor kot seremoni yer swar. En moman fyer pour Sesel, en moman fyer pour Seselwa, en moman fyer pour nouvo Lenstiti Kiltir. Expo in donn Sesel en sans pour partisipe, pour montre ki i kapab fer, e mon vreman kontan, e mon koz la lo lapar tou bann dimoun ki'n travay dir pour met sa pavilyon Sesel, pour fer li sa sikse ki'n vini ozordi, e nou'n war rezilta. Seremoni prezantasyon pri ti fer lavey klotir Expo 2020 ki'n ale pour 6 mwan Dubai, kot teknolozi pli avanse dan lemonn pe ganny demontre kot bann Sustainable Districts. Tenm pour pavilyon Sesel, dekouver bann trezor dan Sesel, ti meyer dan son kategori pour dekor enteryer. Sa konsep i enn kot nou ti pe koz lo Sesel konman sa zil trezor, the Treasure Island. E ou konnen Sesel i annan en listwar ki'n relye avek pirat, et cetera. Me selman tou dimoun letan nou pe koz lo Treasure Island, nou pe koz, nou pe al rod en trezor ki'n ganny kasyet par en pirat. E sa ki nou pavilyon ti pe portre, se ki Sesel li menm i sa trezor. Nou pe koz son kote labote natirel, e sa kote lanvironnman, e sa kote lekonomi ble, nou bann resours ki nou annan dan nou lanmer, e nou osi annan sa kote tourizm ki nou pe koz lo la, kot dimoun i vini pour vin vizit nou pei. So, prensipalman, i sa trezor ki lemonn pe rode dan Expo, i Sesel. E i annan en tim dimoun ki'n travay pour fer sa vin sa ki i ete. Dan Expo 2020, ki ti deroul anba tenm Connecting Minds, Connecting the Future, de santenn pei ti osi montre avek lezot ki zot pe fer pour promouvwar konsep soutenabilite, osi zot ti partaz fason ki dimoun e lanatir pe koegziste dan larmoni. Pandan sa 6 mwan, pavilyon Sesel in ganny plis ki 700 000 viziter. E Prezidan Wavel Ramkalawan in prezant felisitasyon ek lekip Seychelles Expo 2020 ki'n ranport pri lor pour meyer design enteryer pour distrik dirab. Antan ki enn parmi bann pli pti leta ensiler ki pe partisip dan sa levennman, sa i vreman en moman lafyerte pour nou zil. O non gouvernman e an mon non personnel, Prezidan i dir, mon oule eksprim mon senser remersiman pour Komite Lexpo Sesel bann artis, tou bann ki'n kontribye, bann partisipan e lekip ki ti lo teren Dubai, ki pandan bann mwan ki'n pase, ki'n asire ki nou partisipasyon i anmenn sikse kot sa levennman. Sa pri i laboutisman nou travay, e nou travay dir e nou devouman. I pa montre zis selman labote e karakteristik inik nou pei avek lemonn, me i osi ki mannyer dirabilite in ganny entegre dan nou lavi toulezour, Prezidan in dir. Nou a note ki en pti pe letan apre ki Sesel ti'n ganny sa pri, Prezidan Wavel Ramkalawan ti telefonn Msye Guylaine Bresson pour felisit li ek son lekip, ansi son lapresyasyon pour travay akonpli. Nou vwar en lot size aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki an se moman Dubai, in partisip dan en forum lo bann lobzektif devlopman soutenab. Sa i enn bann aktivite ki'n organize kot Some Mondyal pour bann Gouvernman 2022. Tenm sa forum ti lobzektif devlopman soutenab, oubyen SDG, an aksyon, ariv lo en nouvo some pour lavenir. Today, we welcome the President of the Republic of Seychelles, Mr. Wavel Ramkalawan. Ler i ti pran laparol, Prezidan Wavel Ramkalawan ti partaz avek son lodyans sa zefor ki Sesel in mete dan devlopman soutenab. In dir ki parfwa Sesel ti permet son lekor pour annan plis lenfliyans e pouvwar ki normalman ou pa pou ekspekte avek en pti leta zil koumsa. Prezidan ti dir ki menm si Sesel in arive akonpli e enplimant preski tou bann lobzektif devlopman soutenab, i reste touzour en pti pei vilnerab. I ti kontinyen an dizan ki dan en serten sans, nou'n ganny beni avek sa labondans losean e son bann resours toutour nou. Prezidan Ramkalawan ti fer remarke ki siperfisi nou pei i konpri 99.9% losean. Se pour sa ki nou'n bezwen reevalye lafason ki nou fer nou bann aktivite sosyo-ekonomik, adopte bann mwayen e lapros pli entelizan kot nou met nou losean o sant nou devlopman soutenab. I ti kontinyen an dizan ki lobzektif devlopman soutenab in vin pli enportan swivan pandemi COVID-19. Sa pandemi in agrav nou kapasite sosyo-ekonomik ki ti deza frazil. Me fodre note ki sa pandemi in ranforsi nou konviksyon ki nou bezwen met lekonomi ble o sant nou devlopman. Nou resours lekonomi ble, Prezidan ti dir, in donn nou laprev konkret ki annan en nesesite pour nou depann lo nou prop lekor e ki nou kapab reziste bann sok eksteryer. Seselwa pou nepli bezwen peye pour en lotorizasyon vwayaz ler zot pe retourn Sesel an servan zot paspor Seselwa. Sa nouvo mezir i pran lefe minwi tanto. Sa nouvo mezir i vedir ki Seselwa pa pou bezwen pey nanryen ler zot anvoy zot dokiman kot Seychelles Travel Authorization Platform. Peyman pour bann vwayazer ki annan paspor etranze i reste touzour parey. Minister Transpor in alors ankouraz tou Seselwa ki fer laplikasyon pour zot vwayaz isi pour servi zot paspor Seselwa. Si zot servi zot paspor etranze e bann ki annan permi reste, zot pou bezwen kontinyen pey sa sonm ki neseser pour vwayaze. Tou Seselwa ki vwayaz lo en paspor etranze pou bezwen pey parey labitid ziska ki amelyorasyon i fer lo sa sistenm pour li rekonnet lezot form idantifikasyon. Minister Transpor in dir ki sa sanzman in posib akoz in annan en amelyorasyon remarkab dan lakantite viziter ki vin Sesel e osi akoz bann nouvo regilasyon senplifye pour vwayaze. Gouvernman in dir ki i ti'n prevwar sa bann nouvo devlopman. E enn bann seksyon dan sa lakor avek Travizory ki ti sinyen an Mars 2021, i annan provizyon dan kontra orizinal pour en tel sanzman. Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, in dir ki gouvernman i anvizaze fer ankor plis sanzman pour fasilit prosesis laplikasyon par sitwayen. Parmi bann mezir, i annan enn ki pou otomatikman aprouv vwayazer ki'n ganny vaksinen antyerman oubyen dimoun ki'n teste negativ pour COVID-19 e ki kapab prodwi en sertifika nimerik ki'n gannyen isi oubyen aletranze. Parey in leka dan lepase, tou le 31 Mars, Komisyon Eleksyon in sertifye rezis voter. Bomaten, manm sa komisyon ti zwenn kot zot biro pour sertifye rezis pour 2022 e sef lanrezistreman in dir ki sa komisyon i satisfe avek legzersis lanrezistreman. Sef Zofisye Lanrezistreman, Wilfred Uranie, i siny e stanp rezis voter pour 2022, anmezir ki lezot manm Komisyon Eleksyon i obzerve. Msye Uranie ti apre remet lalis voter avek Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury. Lo rezis voter pour sa lannen, i annan 73 849 voter. Lakantite tranzaksyon lo rezis i 429, sa i enkli 301 nouvo lanrezistreman, dan ki 284 i bann zenn ki fek ganny 18 an. 871 voter in sorti lo lalis apre ki zot in mor, sa i enkli trwa dimoun 100 an ou plis. Msye Uranie in dir ki in satisfe avek legzersis lanrezistreman. Nou pa'n konmans sa legzersis from January. Nou'n konmans sa legzersis start from August till December. So pour mwan, i en plus. Ler nou'n al dan distrik, petet ou a dir ek mwan pour dir, be sa sif dan distrik, 145, ankor enn fwa, i pa tou le Sanmdi ki nou ale, i en fwa par mwan oubyen de fwa par mwan. And parey mon'n dir, in konmans tar, e pour nou as a komisyon, nou satisfe avek the outcome. E annou esper lannen 2022 fini, then nou a kapab fer pli bon konparezon avek sa sif kot nou'n konmans an Zanvye, and then ki pou arive an Desanm. Msye Uranie in osi lans en lapel avek piblik, sirtou bann nouvo voter pour vin anrezistre e bann ki'n sanz zot non pour ede met lalis voter azour. Vin devan pour vin fer bann tranzaksyon. Parey mon'n dir, i annan tranzaksyon lo sanzman non ki nou bezwen vin fer pour anrezistre. E osi, nou pe demann bann parti politik pour angaz zot bann manm pour fer bann tranzaksyon as much as possible, pour ki nou annan en rezis voter ki pli azour. Akoz si manm piblik pa vin devan, nou kapab annan serten lenformasyon ki nou konnen pour dir, be, OK, entel in sanz son non. Me as a komisyon, nou pa pou kapab otomatikman nou angaz nou pour fer sa bann sanzman. Se manm piblik ki bezwen. Parey mon'n dir ankor enn fwa, nou ouver depi 8 er, during lunch hour osi nou ouver ziska 4 er. E nou pou annan osi nou bann zofisye, sa nou pou annan bann lanons lo radyo, lo medya, nou pou servi medya pour dir, be OK, nou annan nou bann zofisye ki nou'n poste dan bann sant elektoral, kot zot kapab al fer zot tranzaksyon from 9 till 5. De eksper sorti Linyon Eropeen pe vin Sesel pour asiste init ki lit kont bann lofans finansyel, FIU, ek Biro Rezistrar Zeneral avek en letid lo vilnerabilite bann lorganizasyon non profitab. Sa pour fer fas a bann aktivite ilegal ki kapab finans terorizm. I annan anviron 775 lorganizasyon non profitab ki aktiv an se moman Sesel. Zot partisip dan plizyer domenn, tel ki progranm sosyal, relizye, edikasyonnel e lanvironnman, pour nonm detrwa. Bann tel lorganizasyon i toultan vilnerab fas a labi finansyel, kot enn bann pli gran menas se ganny servi pour finans terorizm. FATF, ouswa Group Aksyon Finansyer, ki en lorganizasyon enternasyonal ki etabli bann standar pour bon gouvernans, dan son rekomandasyon nimero 8 pour bann pei, i dir ki i bezwen annan revizyon dan lalwa ki gouvern bann lorganizasyon non profitab pour ki sa pa arive. Rezistrar Zeneral Wendy Pierre, ki responsab lanrezistreman bann lorganizasyon non profitab, i dir ki'n deza annan serten letid ki'n ganny fer pour vwar bann risk. Me napa enn ki'n al o profon. Nou ti fer en legzersis an 2018, ler nou ti konmans nou bann assessment, e nou ti vwar pour dir malgre nou pa ti vwar sa risk ki ti sa kalite alarman, me selman nou ti vwar an term, ti annan bokou bann issues ti lie around bann lobligasyon legal ki bann asosyasyon pa ti pe comply avek. OK, so nou pa ti, konmsi ti napa okenn, nou pa ti war okenn findings atraver bann assessment ki nou ti fer lo serten sa bann asosyasyon pour vwar pour dir annan sa kalite exposure. Me selman mon bezwen dir sa osi, bearing in mind pour dir when it comes to bann zafer terrorism financing, tou kou i annan en konsep, en area ki, as far as ki Sesel i konsernen, nou pa'n vreman war nou sa ekspoze. Me selman i pa vedir pour dir risk pa la. Pour ede amelyor standar Sesel, i annan de eksper Linyon Eropeen ki pe vin isi pour asiste avek en nouvo letid lo vilnerabilite bann lorganizasyon non profitab. Direkter FIU, Richard Rampal, i dir ki sa letid i konmansman prosedir pour ed Sesel zwenn standar enternasyonal. Prensipalman, nou pou bezwen anvi konpran si sa bann antite zot pe raise bann funds, parey nou dir, or zot pe disburse funds. OK? E ki sa bann aktivite ki relye avek sa, i bann aktivite relizye, bann aktivite sosyal, bann serten lezot aktivite ki ganny defini anba standar. E sa i premye letap, akoz an se moman, nou konman pei, nou napa bokou lenformasyon lo aktivite e bann finansman ki lasosyasyon zot pe resevwar. Me lesansyalite ladan i ki ler nou pou'n fer sa risk assessment, sanmenm sa ki nou pou'n demark bann antite ki ganny trouve konman high risk, e sa bann ki annan high risk, zot prezan, zot pou annan bann additional mezir lo zot ki la nou pou prezan antre en pe dan zot bann finansman, kote zot pe resevwar bann report ki zot pou bezwen anvoye zot kont. Me an se moman, premye letap i pou pirman konpran sa sekter mannyer i pe devlope. Msye Rampal i azoute ki sa letid pou kouver plizyer laspe sa bann lorganizasyon pour ki zot kapab ganny en bon rezilta. Pou annan bann diferan paramet ki ganny mete ladan, e aktivite i enn parmi, bann sours finansman i en lot, menm ou bann manm osi tou ki ou annan dan sa lasosyasyon. So, lo sa laspe, nou pou kouver tou bann risk potansyel ki kapab egziste, e de la, nou pou etabli lekel bann ki ganny designate konman high risk, e la, nou pou met bann mezir an plas ki apropriye osi tou. Me nou pa pou pran en lapros kot par rapor tou selman ou aktivite, ou pou ganny konsidere high risk. So nou pe konsidere tou sa la. E se pour sa rezon ki nou pe anmenn bann expert ki petet zot pou anmenn bann kontribisyon en pti pe pli spesyalize pour fer sir ki i annan bokou latransparans dan sa prosedir risk assessment ki pou pe ganny fer. FIU in envit 60 parmi sa bann lorganizasyon pour partisip dan sa letid, e ziska prezan, 36 in konfirmen. Sa letid pou konmanse an Avril e ale pour 6 mwan. Penn lo bann miray pou byento vin en latraksyon popiler pour bann artis, la ki zot in ganny en avangou sa kalite lar. Se O Komiser Britanik ki'n fasilit prezans artis Ekoze Shona Hardy isi. Travay ki in fer se pour montre bann diferan personnaz ki'n la e ki ankor pe travay pandan sa pandemi COVID-19. Tou sa bann desen i annan en zistwar par deryer. In pran lazournen Dimans pour en group ansenyan ansanm avek bann etidyan Lenstiti Lar e Desen met ansanm plizyer tablo ki bann dimoun ki al kot stand bis SPTC in kapab vwar. Bann artis in travay ansanm avek artis renonmen Lekos pour son travay lo miray Shona Hardy. Sa artis Ekose pe penn bann miray pour sa dernyen 10 an. Pandan son sezour ki in isi, in ganny sans zwenn avek bann etidyan Lenstiti Lar e Desen SIAD. Se la ki ansanm avek O Komiser Britanik, zot in kapab penn sa bann tablo, ki sakenn i rakont son prop zistwar. The first one, I don't know if you filmed that, was a story about the girls' grandparents, and they used to go fishing with them, I think. So there's kind of a bit of a history and kind of a narrative in that one. I think there's a few things that are kind of like some COVID hero things, which is similar to the big mural that we did up at Bel Air. But yeah, I wanted them to just express themselves. I wanted them to create something that they were proud of, that would make people smile when they came up with the buses. And it just brightens the place up. I think it's beautiful. Sa artis i dir ki i osi fer bann portre e fer bokou travay lar avek bann zanfan. Bann etidyan SIAD in montre lentere pour fer serten travay akote li. Kot zot in montre ki mannyer pandemi COVID-19 in ed zot e ki mannyer in osi afekte zot lavi. Tou sa in ganny montre atraver desen. Apre ki Shona in entrodwir nou avek son bann louvraz kot lekol menm, kot lekol SIAD, e bokou manrmay ti montre lentere, e se la kot manrmay in ganny sans war son travay ki ti konmans fer lo miray Bel Air, e manrmay in pran sa linisyativ pour zot vini e aprann en keksoz, e mon krwar zot in byen enjoy, parey nou dir. Lo kote stil, mon krwar manrmay i kontan, e manrmay in ganny liberte osi pour entrodwir zot prop lide, zot pa'n ganny forse pour fer en keksoz ki zot pa kontan. E zot in fer bann bon lide, e menm nou bann teacher nou'n asiste zot. Shona in montre zot bann teknik parey pour servi can spray ki en pe nouvo pour nou isi, sa nivo ki li pe servi sa. E manrmay in adopte sa vitman. Depite O Komiser Britanik, Matthew Harper, in rekonnet lenpak ki COVID-19 in annan lo tou dimoun. Plizyer in perdi en pros dan fanmir, en zanmi. Pandan sa letan, in annan restriksyon strik. Anmenmtan, in annan kantite keksoz pozitiv ki'n arive. Nou'n war kominote in vin ansanm. Tou dimoun in travay ansanm, in siport kanmarad, in siport bann vwazen. Alor la, vi ki bann restriksyon lo travel in konmans ease en pti gin, pa toultan, pa totalman, selman en pe. Nou pran sa sans pour fer vini en artis byen renonmen dan domenn street art, en Madanm Shona Hardy, sorti Edinburgh, Scotland, pour vin isi, pour travay avek bann marmay dan SEAD, pour donn zot sa sans pour eksprim zot kreativite. Kreativite konsernan kiltir, konsernan Sesel, konsernan pandemik, mannyer in afekte zot, zot lavi, e mannyer zot war lavenir. Alor nou'n travay avek zot pour fer sa mural, sa gro desen la, kot SPTC. Sa artis Ekose in non selman travay avek bann etidyan Lenstiti Lar e Desen, pli boner in fer en gran tablo lo miray anler Bel Air. So the main idea was for it to be for a thank you. So all the people who kind of helped, did various things throughout COVID, went above and beyond, and were really COVID heroes. This is also a nod to a couple of people in the community at Bel Air as well. Pour montre bann dimoun ki'n travay lo front line, si ou le, bann travayer lasante, anmenmtan bann drayver bis ki pa ti'n arete, kantmenm zot ti dan milye COVID, still zot ti travay, bann travayer SEYPEC ki'n fer sir nou annan gas. Konmsi tou dimoun ki ti bezwen kontinyen travay. Apre, i annan bann dimoun, bann manm kominote, konmsi nou tou nou'n met mask, nou tou nou'n pran nou piki, zis pour fer sir, kantmenm nou oke, pour protez nou kanmarad, pour protez nou vwazen. Joachim Roireau i enn parmi sa plizyer figir lo sa miray. Montre perseverans, en. Kantmenm bann keksoz ti pe lockdown, tou dimoun ti pe panicking. So, nou'n kontinyen persevere konmsi travay, fer keksoz bouz devan. Mon pe mazinen in bezwen koumsa menm. An siny rekonesans, avan son depar, bann ansenyan lekol SEAD ti prezant li ek son koleg Amy Rogers sakenn en kado. Konsey Ladministrasyon Labank Santral in anons klotir akse pour sekter prive ganny led dan fon Relief Scheme. Sa konsey ti pran sa desizyon avek lefe imedyat, anliny avek stratezi led pour COVID-19, baze lo evalyasyon bann biznes, ki konpri analiz lo devlopman makroekonomik e lenpak dan sekter banker. Nou a note ki depi reouvertir sa skim depi le 1 Fevriye ziska le 23 Mars, bann labank komersyal pa'n ganny okenn demann pour sa de skim, malgre ki sa skim in fermen, bann biznes dan sekter prive ki'n ganny touse par sa pandemi i touzour kapab rod led ek zot lenstitisyon finansyel ki retabli bann finans kredi. Labank Santral i kontinyen sirvey levolisyon COVID-19 e son lenpak lo lekonomi lokal e pou aziste bann mezir e polisi dapre son manda pour mentenir stabilite pri e finans. E touzour avek Labank Santral, ranforsi drwa e proteksyon konsomater letan zot pe al rod servis finansyel e avek bann biznes ki ofer sa servis e siperviz lalwa ki gouvern biznes ki ofer servis finansyel. Sa i nouvo prozedlwa ki ti ganny prezante e aprouve par Lasanble Nasyonal resaman. Se Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel ki annan manda pour enplimant sa prozedlwa apre ki Prezidan i sinyen. Sa de regilater i dir apard sa prozedlwa ki Lasanble in aprouve, i annan ankor lezot lalwa ki pe travay lo la e pou ganny prezante pour benefis tou kliyan e partner servis finansyel. Bokou dimoun i al rod led finansyel ouswa fer tranzaksyon kot en lenstitisyon ouswa biznes tel ki labank komersyal, lasirans, biro lesanz e lezot ankor. Bann biznes ki ofer bann servis ouswa ki dan lendistri finansyel, i annan plizyer polisi e lalwa ki protez zot biznes. Parfwa, sa bann tel polisi i afekte konsomater e menm dimoun ki pa konnen ki tranzaksyon zot in sinyen e dakor avek akoz zot zis bezwen sa larzan. Pour ede adres konplent e konsern manm piblik ki servi bann servis finansyel, Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel pou ganny plis pouvwar pour ranforsi drwa e proteksyon konsomater letan zot pe al rod servis avek bann biznes ki ofer sa servis. Last year, 2021, an konsekans konsiltasyon, i annan de trwa desizyon ki nou'n revize dan sa lalwa. E sa lalwa pandan en peryod tranzisyonnel ki 6 mwan. So, from the time ki Prezidan i siny sa lalwa, pou annan en dele letan 6 mwan avan sa lalwa i vin an efe. OK? Dan sa bann letan nou pou pe travay pli pros ek bann enstitisyon finansyel pour fer sir ki zot in pare zot osi. Bokou defi ki nou'n war over the years, letan i vin dan sekter finansyel, OK. Premye keksoz ki nou'n war i war lenformasyon i pa balanse. So, letan ou pe vin rod en prodwi ek en lenstitisyon finansyel, ou war ki natirelman sa lenstitisyon finansyel pou annan plis lenformasyon lo sa prodwi. So, i devret annan plis lenformasyon ki ganny partaze pour fer sir ki sa kliyan i fer en desizyon pli enformen lo okenn prodwi ki pe pran. An term sa lalwa, parey nou'n eksplike, nou pe met lanfaz lo la, se ki letan en dimoun pe vin pran en policy, ou bezwen et transparan e deklare at least kwa ki sa policy sipoze kouver. Sa i minimum ki nou pe demande. Dan lamazorite ka, en konplent i en bon lendikasyon dan sa ki pe pase dan en lakonpannyen. Si en dimoun i vin fer konplent lo en servis ki in ganny ofer oubyen prodwi ki in aste, e dan sa konplent, souvan nou trouv bann defayans dan sa lakonpannyen li menm. So, parey, i annan sa eleman market conduct as well, ki si sa konplent i montre i annan defayans dan prosedir ek bann sistenm, nou konman lotorite dan nou bann lalwa respektif, par egzanp, dan lasirans, nou kapab donn warning, nou kapab donn direksyon, nou kapab donn lamann, menm to the extent, lo depan gravite sa bann keksoz ki nou dekouver, nou kapab menm tir ou license. Le de regilater i dir serten biznes ki ofer servis finansyel pa ase edik zot kliyan lo kwa egzakteman ki tranzaksyon zot pe antre ladan. Dan lasirans, parey Tarine in dir, dimoun pa konpran vreman ki zot drwa e ki zot responsabilite dan lasirans. Zot zis pran zot policy, e bokou fwa nou realize pour dir lakonpannyen lasirans menm, zot osi zot annan responsabilite pour eksplik sa kliyan A to Z kwa ki annan dan son policy. Me nou war pour dir ler i ariv en claim, kliyan pa konnen, e la koz zot bezwen war zot, zot vin kot FSA, zot vin met zot konplent. Bokou dimoun i krwar ler, par egzanp, i pran en policy comprehensive, i kouver tou keksoz. Me vreman pa kouver, ler zot pe claim la prezan ki zot war pour dir kote problenm i ete. So, nou war pour dir dan sekter lasirans li menm, i annan en gro defi, e sa lalwa pou adres egzakteman sa ki nou anvi, sirtou lo parey Birgitta in dir pour rod rekour pour kliyan, akoz bokou fwa awareness i mank, awareness i keksoz ki mank plis dan prodwi lasirans itself. Labank Santral e FSA i osi azoute ki zot pe travay lo lezot lalwa ki nepli azour pour kapab adres serten iregilarite e donn konsomater plis proteksyon. I annan lalwa depi 1994 as far back. So, parey DJ ti'n dir, nou pe moderniz en pe nou lalwa lasirans pour get en pe bann practice ki en pe, konnen, en pe debalanse, ki nou anvi fer li en pe pli modern. En gro lamannman ki nou pe vin avek i nou FSA Act. Parey ou konnen, nou ti lans nou plan stratezi ta lannen pase ki pe set plan FSA pour prosen 5 an, e nou pou annan serten reform avek nou bann lalwa pour fer nou en pe pli efikas, en pe pli modern. Gouvernman pei i annan sa vizyon pour li modernize. Savedir en bon pe keksoz pou al lo nivo nimerik, e nou bezwen annan bann lalwa an plas parey cyber security, data protection, pour fer sir ki kliyan pe servi bann prodwi dan en lanvironnman ki safe as much as possible, e si okenn keksoz i arive, parey mon'n dir, zot still annan en rekour. De zofisye Royal Navy sorti kot baz prensipal Lafors Maritim Konbinen Bahrain ti isi pour donn formasyon lo bann laspe legal dan lalit kont aktivite ilegal lo lanmer. Sa formasyon in finanse par Grann Bretagne e i form parti progranm Lafors Maritim Konbinen pour ranforsi kapasite dan larezyon. Bann zofisye ki'n asiste sa formasyon donnen par Komandan Verity Finn Bailey e Komandan Matthew Little, i sorti kot Divizyon Rezyonal Zafer Maritim, Sant Korperasyon e Kordinasyon Rezyonal, Sant Kordinasyon Nasyonal pour partaz lenformasyon e zofisye gard lakot. Dife in konpletman detri en loto e parsyelman andomaz en lot e osi langar ki servi konman parking kot sa de loto ti ete, kot biro SBS dan rezyon Vieux Port La Pêche granmaten ozordi. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz avek lasistans lapolis ti reisi met sa dife anba kontrol apre ki zot ti ganny alerte ver 1 er mwen 5 granmaten. En lanket pe fer dan sa lensidan. Touzour konsernan lapolis, loperasyon resers pour retrouv Michael Estral, sa zonm 50 an sorti Lignol ki ti ganny raporte manke par manm son fanmir Merkredi pase, i ankor anven. Ankor enn fwa, lapolis pe lans lapel avek nenport dimoun ki annan lenformasyon kredib ki kapab ed li avek son resers e lanket lo disparisyon Msye Estral pour kontakte son sant komann. E osi, i annan en loperasyon resers pour rod en Alman ki'n raporte perdi Praslin. De viziter Alman, aze 61 e 68 an, ti'n perdi lo santye Sherrymon, sorti Anse Lazio pour al Anse Georgette. De sivilyen ti trouv sa enn 61 an yer apremidi, me resers avek lisyen e drone pe kontinyen pour rod sa lot. E se avek sa size ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan progranm. Orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.